Ala kɛ pay bey yɛn laat kumɛ. Dee yɛn Nuäär lɛ math, dee yɛn mɛt päl ci yɛn dee moc kɛ yio̱w. Ko ɛ Nuäär lɛ math. Cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ dhɔɔdɛ cär tɛ kam jɛ. Kɛ kɔr pɛn ti ci wä. Ci ni ti ŋuan ruac ko Nuer Development Association mɛ lɛt a go̱r ɣöö di ŋa̱c. Ko thol jɛ yio̱w ni ciaŋ. Kä thilɛ report mi thuɔ̱k mi nyuth na ɣöö ŋu lɛt ŋu. Kä thol jɛ yio̱w ni ciaŋ a laat kumɛ. Mi kui̱ kɛ diɛw jɛ la yio̱w ti cuɔp kɛ 2 million la ka jɛ kɛ kɛ pay. Kä laat kumɛ. Kä mɛ lɛt ɛ ca nɛn. Cɛ jɔɔc ɣöö nɛ laat in lɛt kä Nuäär lɛ math Maibär. A dhɔl kä na ni tin ku kɛn yio̱w kɛ la thol. Kä yio̱w tɔ kɔn tin yiɛn kɛn kɛ. Kɛ yio̱w nɛn idial. Cua lɛ Nuäär lɛ math lot ni Nuer Development Association. Kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ lɛt ikä. Jɛ reason ni cua lot ni kua form kɛ jɛ. Therefore mi cɛ na nyuth guath in wi̱i̱ yio̱w thin. Ci cuɔ̱ŋ ni dee thol yio̱w. Go̱rɛ jɛ dee yio̱w dee kɛ kap cuɔ̱ŋ amɛn mi cikɛ jiɛn cikɛ report ci kɛn a kɔr. Mi thilɛ kɛ page ɛ kä wä kä mi cua lo̱ amɛn. Kiɛ OBN, I mean. Mɛn te ka Addis mɛn duŋ thok Nuäär mɛn dan TV dan. Ɛ kä wä report la te lɛt kɛn kɛ ŋuni go̱rɔ ba kɛ ŋa̱c ɛ gua kɛ ŋuni. Kä lɛr kɛn na. Ɛŋu ci kɛn ɛ lat ɔ, ɛŋu ci duɔth kɛn kɛn ɛ lat ɔ, ɛŋu la plan diɛn ɔ. Ɛŋu go̱rɔ dee lat ɔ, mɛn dee luɔkɛ. Mɛn Nuäär ni kä diaspora. Go̱rɔ jɛ bi kɛn ɛ lat ɔ gua. Ɛ jɛ reason cua lon ni lath kɛ ŋuam ɔ kodi bikɛ Nuäri jak wä cupkɛ. Kɛ guiɛ yɛn tämɛ Nuäri zone thilɛ bank ci kuanɛ lar nyin nyaŋ jɛn capital city duŋ Nuäri diaal. Cäŋɛ building kɛl dee kɛn a tɛth thin mi la thray cäŋ dee la ground plus two ki ground plus one. Mi cɛ dak dee kɛn yio̱w dee kɛ resource dee kɛn mobilize cäŋ bäkɛ ni kɛ mɛr kɛm ni ni ŋuam ki wi̱i̱ ti kɔkiɛn. Thray mɔ dɔŋ dee bank dee jur cin tämɛ Nuäri zone. Apart from Larɛ, warɛ dan Nuäri zone diaal thilɛ kɛ bank ni, rut thilɛ kɛ karabin. Kä thilɛ jɛ kä Ethiopia dɔŋ, thilɛ warɛ dan mi thil bank, kä thil karab, kä thil teli right now kä Ethiopia. Except warɛ dan ni Nuäri. Nyɔk cäŋ kɛn gaat i̱ pay lo̱c jɔŋ mëë caŋ i̱ kä Benishangul. Mi cikɛ cop dee kä rol. Dee kä moc kɛ training mi caŋ a duŋ caŋ kɛl dee kä thiec kɛ ɣöö riɛk in cikɛ wä ji̱ kä Benishangul ŋu. Wä kɛ lat ŋu ci kɛ lat wä pälɛ cikɛ wä nyieny kɛ na ŋu la riɛk ɔ. Tɔ̱ kɛn diaal dee kä lat. Dee kumɛ kä lat puc lat kum bat mi ci kumɛ fail kä ŋuɛni kɛ ŋuɛni Nuäärä. A cäŋ cɛ kɛ bom cäŋ moc ni kɛ pi̱r maath kɛn kä ro̱diɛn dee kä duɔl dee kä thiec kɛ ma la riɛk ŋu kä dee kä moc kɛ com ko̱n nɛ ta̱a̱n dee kɛ rɔ yiɛn kɛ jɛ. Ti tɔ̱ kɛn diaal thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cikɛ lɛl organization la mi ci ɛ duŋ duŋdiɛn. Mi ca lɛl la political institution. Mi thilɛ mi luɔk ɛ na. Gɔrɔ bi kɛn lar na ti gat ɛ duel gɔrɔ cikɛ nyɛr dɔŋ thilɛ ram mi dee ji̱ support. Cikɛ mɛn pa̱ny kiɛ la kɛn ti nyi ŋuan ɛ go̱r. Ɛn ɣöö kɛ gat ku kɛn support ɛ bɔ go̱r dee ŋa̱c bɔ. Ɛŋu association mi te ti dhɔl na cɛ go̱r ruac kɛ na ɛŋu. Lot ni ŋu kä ni mi dan kua form, kua form bɔ la wä ni di yor jɛ yok kɛ guam cɛk cɛk dee fan ni kɛ dee kɛ ran dee kɛ wä go̱r guath dee kɛ jek thin. Na la yɛn mi cuŋ yɛn kɛ kui̱ cuŋ dun kɛ muk gua cɛ jiɛk. Ci tɛm la jɛ ca yop yɔr piny kɛ pay Nuäär li math Maibär na lɛt mɛ lɛt. Yop wä kɛ ni ɔ di report a noŋ te lɛt kɛ ŋuni. Ɛ wä bi na bi tek bä wä nhiam bi tek rɔɔdɛ gɛr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cɛ dual mi di̱i̱t go̱r. Go̱r ɣän ɛn ɛ bi raan cuɔ̱ɔ̱n bi raan ɛ ŋa̱c bi raan ɛ lat ɛ gɔaa. Mi ci kɔn dual kɛ kum, mi ci kɔn dee lɛ bi dual kɛ Nuer Development Association mi thol i̱ yio̱k kɔn. Therefore nɔmɔ guɛy jɛ ci cuɔ̱ŋ go̱r jɛ Nuer Development Association ba lar ma la rikdɛ. Thiaŋ nɔ a ca käm yio̱w mi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛ jɛn ni ku represent ni dor. Mi dan i̱ ta̱ wi̱ny ŋa̱c i̱ tëë ti ca lat ni kɛ time i̱ ti kɛ luat tut kuäär. After all progress min wee mi tëë ti thilɛ mi ŋa̱ckɛ cäŋ kɛl. Go̱r jɔn nɛ bɛ a kä thiec kɛ bi kɛn i̱ lat na. Min dɔ̱diɛn dee com dɔm rɔ̱diɛn dee wä kä Nuäärä te la youth. Particularly Nuäärä te ca wä loc jɔk kä Benishangul. Lan min go̱rä dee lar yɛ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱rä jɛ ɛn gua̱a̱th mi ci wä thi̱n mi ci dhɔru. Kiɛ cäŋ dhɔru bä. Go̱r ɔ bi cieŋ duth kä kɛ ram min ti yɛn kɛɛl min ci wä kudɛ mi ji̱n jal. Ala wä jiök cä kɔn di mi leny kɛ pɛl. Kɛ wä jiök ŋäci territory di. Mi cɛ wä pec jiön ti kɔkiɛn la jiö la kɔdɛ. Kɛ ŋäc jɛ ci territory di. Kɛ ŋäc jɛ wä nyin jiök kɛl ba nyuak. Therefore bɛ jiö la kɔd. But mi ca bi ji̱ kiɛ riadɛ la ŋɛny ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ta̱a̱dɛ bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö ji̱n ŋäcni ko̱r mi ci bi win. Ci mëë cɛ nyieny kɛn a ka Asosa kä Benishangul. Finally ni ca ɣöö ni yɛn tɛmɛ. Kɛ nyieny ni yɛn kɛ ji̱ area kä. Thilɛ mi cia win thi̱n. Kä yɛn wä yɛn kɛ ɣöö thilɛ lät ti jek yɛn a Gambɛl. Wä yɛn kɛ ɣöö di yɛn rɔ dun wä luäŋ. Ɛn ti kɛ cia wä thi̱n bä mi la na nɛn kä media dony dony kɛ yɛ. Ci dony mi gɔaa. Thandun cikɛ dap beny kɛn gatkiɛn piny ko thil ram mi thil dɔŋ ci wut ruet thil ci luɔk rom gatkä. Dɔŋ bi ba̱ny ni gat muɔɔr bi kulo lɛt guam mi. Wun ɣän mɛn bɛl kä ruadɛ wun nɛn kumɛ na Asosa ci identify. Dee nɛy tin gaat tin wee puc tin go̱r lat kɛn tin wi̱i̱n ŋar dee kɛ go̱r dee kɛ dak. Cä dee nyuɔ̱ŋ ni yɛn diaal kɛɛl. Tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ jɛ banɛ kɛ ŋa̱c. Ala ɣöö ji̱ raan tëëkɛ situation mi di dual. Rɛy mi ken dual. But guic ni ɣöö tëë mi ci bi win. Run mi ci buɔ̱m jiäk mi ɛm lot ɣöö di yi tɛr, di yi tɛr. But mi ca dee tɛr, dee päl ŋa̱cni tin canɛ dee tɛr. Gua̱th in dee kɔn ko̱r tɛr thi̱n, kɛn gua̱th ci kɔn ko̱r dee tɛr thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kui̱ci kɛ ti kɛ riɛk ni ciaŋ. Go̱rɛ jɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ dak. Ciɛn, I was very disappointed. Kanɛ go̱rɛ bä riɛn ni kɛ cɛŋ idan i̱ cuaŋ kɛ cɛŋ ni thor piɛli kɛn ŋuɛn. Ti wä kɛ go̱rɛ a rɔ bi ran tik dee wä gɛr. Tëë ni ti ŋa̱c ti ran tik dee gɛr ci ran lɛt in tɛmɛ cɛ rɔ lim mi tɔt mi lɛt kɛ jɛ mi rɔ mi rɔdɛ. Kɛ rɔ mi ciɛn yɛn in dɔ̱diɛn. Ala wun tɛmɛ go̱rɛ bia ŋa̱c thilɛ kumɛ gaat kɔn tin la̱a̱t kumɛ tin da kuar. Ci wi̱diɛn ti cuŋ kä lo̱ŋ kɛ yɛ. Yɛn ŋuɛnɛ. Go̱r mɛn go̱rɛ bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ tɛmɛ. Ɛn ɣöö ku kɛ represent yɛ kɛ ɣöö kɛ yɛ la future tɔn ci riwdiɛn ci kɛn ŋäc. Time min kua spend kɛn kua spend ɣöö ŋa go̱r kuäärä mɔ. Politician ni bä go̱r kɛn kuäärä gan man la jɛ la la dɔn mɔ. Ɛn ɣöö society wee di ɛŋu tuɔɔkɔni thilɛ duɔr. Ɛ nyɔk yɛn parent ni la gaat la dieth gan. Ɛ la ruec nuääri mi wal cɛ thil. Tɛm la liŋ ni ci gaat na dhal. Ɛ la gat mi ka̱n ɛ guiir ɛ gɔaa cɛ gat dee luɔ̱ŋ ɛ guiir run. Ɛ jɛn guiir ɛn wun ɛ di car wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ tɛmɛ. Cikɛ black American. Min cikɛ rɔ luɔ̱ŋ ɛ jɛ ɛ ɣöö di ɛ ɣöö ka̱n kä nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa. Guur mi ka̱n ɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa cɛ dee luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ ji̱ ben nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa. Ɛ jɛn wi̱c generation ɛn ɔ mɛn in ji̱n bä mi ken guur nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa bä nɔ. The same mɛn in gat ɔ ci bä luɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ bi wi̱c jiök i̱ guiir tekni. Ŋi̱i̱c. Another ŋi̱i̱c ni rot in a rɔ guir a society mi cia bath society la bath. Mi cia duɔ̱ɔ̱p dui̱r a society bia yi̱k ɛn a bä nɔnɔ. Bi yɛn nɛy ti jiɛk cin tämɛn guan cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kɛɛliw. Kä Ethiopia ala particular kä Gambel rɛy rɛy kä Gambel wän kä wardan i̱ jɛn gua̱a̱th in ci duɔth jɔk. Mi thil pi̱w thil karab thil sanitation mi gɔaa. Tɛm la yɛn kua̱r nɛn. Cäŋ jɛn zero andi kɛ bɛl mɛndan tɛ wec i̱ piny tekɛ riɛk. Lakin wä mi̱th kɛ kuan kui̱ yiër ni kä zero mi̱th. Ɛ jɛn the same price kɛ kuän mi com ca thal a gɔaa kua̱r ni kä zero mi̱th ŋäc kɛn pek latdiɛn. Instead of dee gɛr mɛn tekɛ kä New Land. Bikɛ kɔt bikɛ kɔn thɔr biɛl bajaj ni kiɛn kɛn motor kiɛn bikɛ mi̱th kɛ kuän kui̱ yiër bikɛ luny jɔk yɔ cikɛ riaŋ. Instead of dee kɛ lar ɔ kuän mi gɔaa a lat kɛ guam mɛ. Bɛl bɔ nɔ mɛni kot ba ja̱a̱cni mɛni wuni kɛn diaal cɛ pɛrɛ yɛrɛ a kɛɛliw. Tɔ̱tɔ̱ kɛn la kuäär ka lɛ but ci kuäär nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn kɛ lät. Ɛ fɔ go̱rɛ jɛ bia ŋa̱c ɔnɔ nɛ kɛn kuäär am both kɔn. Ɛ politic cakɛ mislead ni wal ɛn disorder mɔ cɛ te thi̱n mɛni in tɛm. Kɔn wä politic wä bi gat guur in rɛc mɔ bi jɔk de join bi kam raar kɛn wä nɛnɛ bi na luɔm nɛy den cual wä go̱o̱r bi kuäär kulɛ jek. Nɛy in rɛc mɔ bä lɛt kɛn kɔn nɛnɛ mi tëë duɔ̱ɔ̱m mi di gat guur ti raar di yar bä. I̱ jɛn la politic kä nuɔri kɔn ci ɛn kɔn wä kuäär ŋa̱c jɛ. I know how we spend time. Te la ni ka lat. Mi ci wä lat wä ti society go̱o̱r nɛmɛ la guic kini yi ciɛ tëë mi dɔ̱ŋ mi ti wi̱i̱du. Ŋa̱c riwdiɛn ɛlɔ̱ŋ mɛn in te kɛn tha̱a̱ŋ nath. Nɔmɔ ɛ la̱t mi di̱i̱t kä kɔn. Go̱o̱rɛ jɔw nɛnɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Nɔnɔ nɛ kɛn bo̱o̱th in tekɛ kɔn te riɛk mi di̱i̱t thi̱n tekɛ disorder mi ci tuɔɔk ni wal la social disorder la tuɔɔk. Ta̱a̱ ran kɛ politic dɔ̱ŋ la yɛn a nɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ mi dan la ka evaluate kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ Gambɛl. Tëëkɛ mi cɔal i̱ budin te nyin nɛth kɛ thok buny la ɣöö na rɔ moc kɛ group ni. Group mɛ bɛ fight against that group. That is the only business mɛ la Nuääri ja lɛt kä Gambel kä politics diɛn. Jɛn ti thi̱n ɔ ben tämɛ. Wärkɛn cieŋ dɛr cal kɛn wä group mi bi nɛ victimize di. Ɛn wä bi nɛ wä kam nhial di. Jɛn ɛn yɛn muɔ̱n tämɛ wär ran Nuäär diaal ci luth jɔk. Cäŋ ɛ jiöör ɛ pay kam raar recently. Mi pay nöŋ wi̱i̱ yiër. Ɛ ca nöŋ ko̱o̱t kä. Ci karab cop thi̱n ɛn tɛ. Kä wan thua. I̱ kɔn kam ni raar kɛ nhiam thilɛ karab. Kuɛ la ŋu. Ɛ nyɔk ɛn cäŋ ɛ jɛn baŋ ni Nuäär zone ɛ jɛn tekɛ human resource mi di̱i̱t ɔ kä bɛŋ la go̱r ni kua tekɛ na. Tekɛ economy bä kɔk kɔk. Cin tɛ mi ca bɛŋ lɛ guam mi ca bɛŋ lɛ Nuäär zone. Ram mi tekɛ yio̱w guam ɛ mi jɛ ci man yio̱w wan thua yio̱w tɔ dee kɛ lony rɛy wan thua. Cɛ kɛ dee lɛ ben ja pen lony kä Gambel. Da̱a̱ riɛŋ duŋ wan thua guam mi jɛn kula reason nyɔk bi society in ti guam mi bɛ serving bɛ jɛ ŋa̱c. Wula ran yio̱w tɔw. Ci yio̱w diaal ŋa̱r ŋa̱r la te yio̱w la leth rɛc mɔnɔ. Jɛn ku economy lɛ jal kɛ jɛ mɔ. Rɛ tɔkɛn diaal ŋa̱c kɛ kɛ mɛni kɛn tha̱a̱ŋ kua̱r in täm te rɛ Gambel cikɛ thuɔ̱k kɛ business. Ŋäc kɛn wä dee yio̱w serve di dee society gɛɛrɛ di mɛni thuɔ̱k economics. But ko cɛ wi̱i̱ nath ciɛ ko politics i̱ ɣöö bi riŋ kɔn raan dämuɔr in tuk rɛc mɔni kä cual dämuɔr rɛc mɔ bɛ riŋ kɔn ji̱ ram in te raar. La wä min cual i̱ bär thi̱n kɛnɛ bär jɔk. Jɛn politics Nuɔri dämuɔr bär thi̱n gua̱a̱th in lɛt thi̱n. Kiɛ bɛ ji̱ bar jɔk kɛ ci gua̱a̱r bä ka̱n. That is the game in tekɛ Gambel in cual wä tekɛ Nuɔri. Kä nɔmɔ cä kɔn bi luäk. Cin tɛ duŋ karab ka I remember mi da larɛ. Larɛ that bɛ karab bɛ ben tok tit. Bɛ ben naŋ ni kä Itaŋ ni thar pam mi ŋuandan. I remember wut cɛ rɛ mi wut cual i̱ Yee Col. Kiɛ tu tɔŋ yi, I don't know, cɛ rɛ mi Yee Col. Cu kɛn ɛ da̱a̱k kɛ kɛpɛ ni cu kɛn bi tɛt ni kɛn ni thar pa̱a̱m cu kɛn naŋ ni kɛ lar. Jɛn te karab lar mɛn da̱a̱n naŋ ni yɛ kɛ tit lat kɛ ni. The same mɛn in ni ma wan thua̱a̱ bä dee ka̱n dee bi ka̱n kä Makuei kɔ cu Makuei dee bi tɛt. Lɛ tɔ dee ka lɛ telecommunic, I mean electricity duŋ Ethiopia. But I don't know why mɛ ci kɛn wä lät kɛ jɛ mɔ nɔnɔ. Bi ŋa̱c kɛn kɛ kumɛ. Ko diɛw jɛ ti lät kiɛn ji̱ kɛn päl dee kɛn lat ɛ Gambel. Ko Gambel wec mi lät ni mɛ go̱o̱r thil ram thieci. I think that's why ci kɛn lät ni dee kɛn lat ɛ yio̱k kiɛn ji̱ kɛn päl go̱o̱r kɛn bakɛ lat ɛ naath. Mi jɛ thil kumɛ mi serious ɛ yɛn ji̱ ria̱a̱n mɔ di yɛn serious. Ci yɛn ji̱ wan thua̱a̱ mi ci yɛn karab bi naŋ karab gɔaa tëë ti ŋuan lɛt kɛ jɛ mɛn in bɛŋ dee ci wä kɔɔr. Nyɔk telecommunication. Dee na diɛl kɛ cien electricity kɛnɛ telecommunication mi ci kɛn cuk jɛ kɛ Nuɔr zone gɔaa ŋu. Kɔn cɛ kɔn wä kɛ kan kan mëë dan ni run ti ci wä. Ŋa̱c jɛ kan kan dan di ji̱k thuk jɛ bɛ thilɛ mi cua lɔ thilɛ report mi dee mal cop mi dee kɛn yuat kɛ jɛ. Kä jɛn ŋa̱t area mi sensitive mi dee la mal tekɛ security problem kɛnɛ jur. Dee teli dee jɛ jakä lɛt. A thilɛ ram mi kuk lɔ guɔrɔ tɔtɔ. Kä na mi ci yɛn wi̱dun ci yɛn kam nhial. Thilɛ mi dee ŋa̱t, thilɛ mi bä baŋ lat ni thok. Thilɛ mi bä kɛ pal, thilɛ mi bä kɛ o yi ti ŋudi, thilɛ jɛ mi kɛn ilat. You should have to have a plan. Mi goro di lat practically kiɛ mi goro di lat kɛ ruac bikɛ yik lat kɛn ti dial tɔ. Jɛn in di lar yɛ gu. My last advice nyɔk dee wä kä Nuɔr zone. La Nuɔr zone goro dee verbal dee a gɔr. La kɛn la kum tɛn tekɛ Nuɔr zone kɛ liw wä ni kɛ warda ni kɛ. Riw diɛn tämɛ ci kɛn nyur wi̱lɛn ka Gambel ka diskani. Kä la dee kulɛ wädi. Ti kɛ gaat ya go̱o̱l lɛni. Thil ni guac ji̱ kɛn lät thi̱n dee kɛ nyuur ni kɛn warda ni tɔ dee kɛ hizbi gɛr. Tha̱a̱ŋ nath cɔwdu kuäär moc kɛn ji̱ lat. Bi jiɛn dun wut ti nyuur ɔ ka̱a̱dis. Gua̱a̱m mi ca ji̱ moc kɛ lɛɛt dun nyuur baŋ. Ni ti nɛy tɔ̱ thilɛ mi luɔk kɛn society. Riw nɛn diaal ka Gambel mɛni kua̱r ala kuany kɛ jiɛn ni Gambel riw diɛn raan a bɛni tharay duël piny mi ɛ tɛth concrete. La wee naŋ ni da̱ŋ jɔk kä warda bɛ luny jɔk. Gaat tiakä warda ni ka thi̱n ti ŋäc thok buny more than ti la yɛn ka naŋ kä kilil dɔn. Ti benefit ti jek cieŋ nin kɛn warda ni tɔn. Mi ca jɛn ɔ kuäär kuany kɛ ko bi kɛn lat ko dhɔriɛn. Ram mi duun ben la jal mi la ben ben gua cäŋ ɛ gat mi dap kɛn gua mɔni cɛ jek la dhɔr. Nɛy diaal lɛt. Cin te mɛ riɛk ɛn ci kɔn face kɔn diaal cäŋ kɛn kɔn nɛy tekɛ dhɔr waran in go̱r a dee ciën ilat. But gua̱a̱th in ci pɛm wuthin kɛn liɛt kɛn insecurity mɛn tɛmɛ. Bɛ jɛ bɛc mi di̱t. Kä tɔ̱tɔ̱ dee ka address ŋa dee ka address kumä. La wä tin la wi̱c kam nhial mi ci kɔn kɛ bi lat. Ca thilɛ gua̱a̱ bi kɔn ni thi̱n ca wä bär nin cɛ car tɔŋ dee mi nin kä kuɛ. La ruac rɔɔda bɛ bia tɛpɛ mal.